Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhuna. Adorang sotapuka para minggota, taparade marohata, martangi yang mahita di bagasan rohatabe. Amen. Mauliate ma tapasahat tu debata pardenggan basai, naung pataruhon hita tu ingananon, nuaeng nungasahat hita tu minggu pawaluhon dung trinitatis, debatama namar sangap di sude parngolwota, jala ibana ma napatapa tujolo, di sude akka ulauta, unang masa di hita mamuji dohot pasangapon ibana, asa ibana na paturehon lakata, puji ma Jahoba ale todiku, jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Beta hita mamuji Jahoba, asa ibana na paturehon lakata. Topik ni mingguta sadarion, majo hita, asa makagigihon sisip dohot korupsi, atong taparade maroha dohot pikirata di pajowon ni Tuhani, tapasada maroha dohot pikirata di parsauran na badiaon, marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon nadenggan. Oloi hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha, robema hamu tujolona marhite-hite olopolo. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata,
nasangap jala na badia, diramoti jala digongkomi hodo huriam marhite-hite todimi, dibaheni hupangido hami nuaing tuho, lehon madihami roha panguloyon, asa marlas ni roha hami mangulahon na nidokmu, songon panguloy ni anak tuamana, say pararat maharajaonmu, jala say tabay ganup ari bilangan ni akka na porsea diho, asalam terbarita guarmu na badiai, jala dapotan hanguluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu pawaluhon dung Trinitatis sadarion, ima patik pawaluhon dohot lapatanna. Unako manako, dia do lapatan nii, ondo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita ulu madubo hepeng nidongan jolma, manang mabahen bisuk-bisuk mangalasupon boniaga, ikon sipagadaon ni rohata do arta ni dongan, jala siramotonoton, atong rak mangidogugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Marede mahita. Tatopoti madosat tanagodangi tu adupan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para si roha midahami nadangolon, narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagodangi.
Ale Tuhan de bata, mauliate ma di asi ni roham dohot denggan ni basam. Sahatu tikion say toktong do di dongani ho huriam, patupahon persuruonmu di portibion. Suang songonido nang huriam hakabipi, say toktong maramoti di pardalanan ni pakobasion nasian hoi. Say pasu-pasu jala pargugui ma akan naposom, namarhubas laho pararaton harajommu. Padita, guru, bibel pro, diakones, situa nang evangelis, pasu-pasu nang ruasmi diinganan na marseraki, gabe habaoran ni pasu-pasum, dohot asi ni roham tu na humaliang. Ale Tuhan di bata, asi maroham di parhalado dohot di ruasmi. Ditiki na jonokon Tuhan, patupaon ni huriamdo sinode godeng, periodisasi laho mamilit aka uluan di hatopan dohot di distrik. Asima roham ale Tuhan, say homa na patulus soni, asabui merdalan, hobar tulomo ni roham. Ale Tuhan di bata, asi maroham, say patulus sinode godang hombar tulomo ni roham. Dalan laho patulus son sinode godang, nunga di patupa sinode distrik di piga distrik, suang songoni akasi patupaod dope di aka distrik na asing. Ale Tuhan, asi maroham, ramoti ma pardalanan ni sidode distrik di huriam, padao sian aka sakap na sodenggan, padao sian sakap intervensi sian duru ni huriam, say gabe habaoran ni pasupasum, dohot asi ni rohamai, pabotohon tuhami, asa molo hupatu pahami pei, dalan pasauton, pardalanan ni aturan ni huriam doi. Ale Tuhan di bata, asi maroham, say patulus masinode distrik hombar tulomo ni roham. Ale Tuhan de bata, gudang do jolma gabe humasusa ala ni barita gap-gap, akka sitidakon hageduhon, akka napailikon uhum tuhalak na pugus, majalo silehon-lehon na papitung mata ni halak na tonggorhian, jala papeol parhataan ni halak partigor, sudenai ala ni hamokkuson, naung mangarajai ngulu ni jolmai, jala ahut tu diri. Ala ni Tuhan, asima roham, padau mahami sian akaroha hamokkuson, ahut tu diri jala na papeol uhum, alai odihon mahami, asa terjauh hami, laho makagigihon sisip dohot korupsi. Ale Tuhan di bata, rajai mahami asa margogo, laho makagigihon sisip dohot korupsi. Ale Tuhan de bata, pargogo na sohatu dosan, jala ama para siroha, dang lomoroham mida hamatean ni perdosa, mulak manian parjahati tumadik kodalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham, alani i ubahen dipangido hami, say sudati matoru-torum, asa unang mangonai betuhami, say sesa sudedu sanami, asa mangulu hami di bagasan asin ni roham, say pargugui mahami, asa margugo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod do hata ni Jahoba. Unak ko mabiar. Ayaw do siluluhok ko. Nunga pola hujau goarmu. Au napunaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Maredde mahita. Hata ni debata turpu epistel di minggu pawalu hondung Trinitatis Sadarion tersurat di ulau ni apostel bidulima mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Songonon ma tersurat di si adong ma ujui sahalak namargoar si Ananias rap dohot dongan saripena si Sapira namanggadis tanona. Mardus ni roha ibana dohodongan saripena manamod dikon tuhornai deba di bawah mana deba nari di beak koma tujolo ni aka apostel. Alai ninna si Petrus ma oe Ananias naong digo hisibolisido hape roham laho manggabusi todi perbadiai dohot mamorso deba tuhor ni tanoi. Ia ditiup hoi dagong diho digadis hopei dalaus tong guru diho dia do ubahen na tubuh roham mabahe songoni dada jolma na ginabu sambi disi debatado. Alai disi di bege si Ananias hata odeng runggang maibana laustos hosana jadi biahaton si tutuma sude na ubegesa. Jadi hehe ma akan nau poso disaputi ma bakena diusung matu balian laho manano. Alai salpu argatulu jom Roma dongan saripenai dang dope di boto namasai. Jala dipakuli si Petrus maibana paboa matuhau nasaodo garis hamutanoi olo nasaido nina. Alai ninna si Petrus mamadok ibana buasa tung saroha hamu mangujuni todi ni Tuhani tagamma mamadok masuk ma akanaung mananom dongan saripem usungon na sidama nang ho tubalian. Dungi pitorunggang maibana tujolona laos tos hosana jadi dinabongoti akan nauposoi nunga matai ibana didapot jala diusung ma bakena tubalian ditanong matulabong ni dongan saripenai. Jadi hatahutan si tutuma sude nasahuriai rodi nasa na ubegesa ima sahatna
martuado akan atu mangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Marede mahita. Tidakon maha porseau tai, songon nahi na tidakon ni dongata saha porseaon, disadok portibion, rakma hitamadok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pergugu na sohatudusan, natu mo palangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya di parbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata, natumaon na birnit, di panguhuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinarsilang, natua tu panuatoro, dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun ni depata Jahoba, amanai, guna suatu dosani, disima ibana paima mulak sugut tu tanaon manguhumi halak na manguludo namate au persea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan di dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu sugut daging ni halak na mate dohot di hanguluan na sudah. Amin. Tabigi matikting di minggu ta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu madihita sude ruas ni huriata. Tabigi matiting di minggu ta sadarion. Na parjolo titing na maragam. Goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion. Ima minggu pawaluhon dung Trinitatis. Jala topik ni minggu ta ima makagigihon sisip dohot korupsi. Melawan suap dan korupsi. B. Pertangyangan sektor. Hombar tu kondisi wabah COVID-19 nasoboi dope terkendali sahat tutikion alanii pertangyangan sektor tapatu pamadi bagas tabe. C. Surat penggembalaan napa 10 hon. Hombar tu surat penggembalaan napa 10 hon tanggal 10 sada Juli 2020 ima manotopon par mingguon mulai tanggal 10.2 sahat rodi 25 Juli 2020 pertangyangan sektor dohot par mingguon godang totong mata patu padi bagas tabe alani pandemi COVID-19 naso masohot dope hombar tusi tapagajang mamuse tiki ima sahat tuari Sabtu tanggal 8 Agustus 2020. D. Sermon parhalado. Marhite titingon pinabotohon matu hita sude parhalado ni huriata asa di hari Selasa tanggal 4 Agustus 2020 patu pauta do sermon dimulai tanggal pukul 10 sia maringanan di bagas gereja ima laho makatai mengarapoton taringot revisi APBH 2020 alaso korum harorota parhalado Nadiari Selasa tanggal 20 Juli 2020. Hombartusi rade mahita mandohoti sermon jalaunang lupa hita ikon mangulahon protokol kesehatan ima pakai masker jaga jarak dohot menuci tangan. Rapot resort
Selasa 4 Agustus 2020. Di hari Selasa 4 Agustus 2020 pukul 10.30 WIB patu paun ni huriata do rapot resort ima laho mamilit fungsionaris di resort. Rapot resoti ima nanidohotan ni parhalado resort pangulan nagoktiki sahalak sian parhalado parartaon, sahalak parhalado ganup dewan, sahalak utusan parhalado, dohot sahalak utusan ganup kategorial, sian na dua huria di resos taon, jala unang lupahita ikon mangulahon protokol kesehatan, ima pakai masker, jaga jarak, dohot menuci tangan. Ruas nataba, mulai minggu sadarion, nunga gabe ruas ni huriata, ima keluarga, sada, amata, pendeta, hotben, ha pasaribu, rapdohot opat ianakon nasida, ima, remon, DN pasaribu esos, pasca Joshua pasaribu esos, Maria Magdalena pasaribu SPD, dohot dona ririsma pasaribu, pindah sian HKBP Kabanjahe Resort Kabanjahe. Alamat Jalan Perjuangan Gang Bunga Matahari 11 Tanjung Selamat masuk sektor Pitu. 2. Amata Latando Victor Simajuntak Inata Renita Boru Simbolon Rapdohot 2 Dagdanak Bawah Ima Joshua Alparo Gabriel Simajuntak Dohot Bernardo Angelo Simajuntak pindah sian Gereja GMI Pos Pelayanan Makedonia. Alamat Jalan Merpati Tolu ujung Komplek Polri Tanjung Selamat masuk sektor Onom. Tolu Inata Maria Nursinta Boru Sitanggang pindah sian HKBP Citra Raya Resort Citra Raya. Alamat Jalan Rajawali nomor Pitu masuk sektor Onom. Horas Madinasida Jala Rapma Hita Mamuji dohot pasangap Tuhani marhite akka ulaun ni huriat taon. G. Penerimaan mahasiswa baru Universitas HKBP Nomensen. Melalui warta ini diberitahukan penerimaan mahasiswa baru Universitas HKBP Nomensen tahun ajaran 2020-2021 mulai bulan Mei 1 Agustus 2020. Pendaftaran online manang daftar langsung ke kampus UHN Medan. Info lebih lanjut dapat menghubungi HP 081360614484 atas nama Febri atau 081265356060 atas nama Novida. Paduahon Parhepengon. Taidama di laporan keuangan akka pelean bulanan perpuluhan dohot akka hamulateon diakan aso masuk sadarion di hari Minggu naneng Roma dititikon. Maulate ma di sude ruas napasahaton pelean bulanan dohot hamulateon perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulaun ni huria lam ditabay tu hatta ma pasupasuna dihita saluhutna. Maulate ma dihita martang yang mahita tapasada marohatta. Tuhan debata para sirohana sumurung na dipuji hami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokop dosa nami. Maulate ma Tuhan dipasahat rohanami ala diudut hodong ngolu nami sahat ro ditikion di hari Minggu na pinarbadiamon di leon ho di hami tiki mamuji dohot mandok maulate marhite parminggon nami sadarion. Nang pe hami maribadah di bagas nami be di siala na masa pandemi COVID di sude portibion. Alay tong do hami ikon pasangap guarmi jala marhite parminggon namion. Tuhan nunga dibagi hami titing na masa dohot na naing si pamasaon ni huriam tuari-ari na mangihut. Anggiat may mardalan songon na hinalolomon ni roham. Songon ni manang ditolu keluarga ruas na baru nagabe dongan nami sa huria tuari-ari na mangihut. Dongani jala pasu-pasu manang keluargai gabe dongan nami rap mamujiho gabe ruas na dengan duhuriamon. Tuhan Yesus dibuan hami di pangidon nami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton di rumah sakit manang di bagas nasida be dauni manasida
dohot sude akka ubat na pinangan nasida tau hamalumon. Songoni manang ruasmu na dibagasan hagaleon haporsiaon alani si taunon nalam sulit di partikianon na putus asa, putus harapan, dohot akan na nigosa-gosa ni Sibolis. Asi maroham dihami sa luhut na Tuhan, asa margogo hami Tuhan, baik pamatang ng songoni partondion nami. Tuhan debata, songoni manang uluan nami dihurian mon Tuhan, nang sude ak kapangulan nagok tiki, parhalado dohot sude ruas ni huriamon Tuhan, asarap marsadani roha, dinalaw patuluson sude ak program ni huriamon, di bagasan asidok holong ni roham, jala mardalan may tau hasangapon di goarmo. Sa tokinay Tuhan, begyon nami mahatami, nanaing di pasahat ni Amang Pendeta Henry Siburian, pargogoy hami Tuhan, jala urasi hami Tuhan, asa margogo hami Tuhan mangulahoni dingolo nami si ganop ari. Diginjang ni saluhut na pangiduan nami Tuhan, jumolose sama dosa dohot pangalasyon nami nagodangi, jalo jala pasikop matangyang namion, marhite-hite gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangyang hami. Amin. Marede mahita.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna amanami nanami dongas saha persiaw di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Hatani debata nagabe jamita di mingguta sadarion. Ima minggu pawaluhon dong Trinitatis. Tersurat di 2 Musa bidu 20 ayat sada sahat rodi ayat sia. 2 Musa bidu 20 ayat sada sahat rodi ayat sia. Hujahahon madihi tasaluhutna takasma tapai hutihut. Dang jadi mardikat. Dang jadi para ratonmu barita gagap. Jala unang pahir bang tangammu rap dohot parjahat. Gabe siti dakon hageduhun. Dang jadi pai hutommu tahi torop laho majahati. Jala dang jadi parpangulaammu hatabada. Manang manulupi hata torop laho papeolhon uhum. Napogus pe dang jadi apinanmu di pargulutan. Molo jupang holo buni musum manang haludi nalilu. Ikon mulak togi honommu tu ibana. Molo di idaho haludi ni halak nama kagigi hoko madate di bahen soratna. Dang jadi pasobommu peak. Ikon pahehiyommu doi rap dohot binuan. Dang jadi pailingommu uhum tuhalak napogos hasol hotammu di pargulutan nai. Sai paholang maho sian hatagagap. Jaladang jadi mati bunuanmu halak nalidang dohot natigor. Ay dangolo ahu mamitori halak parjahat. Dang jadi jalo ommu silehon-lehon. Ay papitung mata ni halak akan atong gorhian nian anggo silehon-lehon. Jala di papiol parhataan ni halak partigor. Dang jadi hilang ommu halak dagang. Ay di boto hamu doroha ni halak dagang. Ala halak dagang nang hamuna jolo di tanu Misir. Ido iyang gosahatmu. Hamuna manami inanami dohot akadongas saha persiaw di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Di partikian saunarion. Di ngolu dohot di pangalahon ni hitajolma. Jot-jot domasa nung ngatakas taboto sala dunian na taulahoni. Alay saitong tajugulhon. Tapaksahon mangulahosa. Tabotoro takas sala na taulahoni. Alay saitong tajugulhon manang tapaksahon mangulahon. Olo do sipata takas do taboto ulaw na taulahoni aka ulaw na manir pangdo. Alay say tauduti do mangulahoni. Olo do sipata takas do di boto rohatta na taulahoni ima aka ulaw na manibil. Alay say tadadati do mangulahon ulaw na manibil. Olo do sipata takas do taboto aka na taulahoni ima aka ulaw na somarguna. Ulaw na mangalaw sipatik ni debata. Alay nang petakas taboto say tatorusod do mangulahon aka ulaon naso margunay. Isarana rupani takas do taboto sala do margabus. Alay tung petakas taboto sala margabus say taulahod doon gariada ganupari di bagasang mulut.
Tung petakas taboto salado mangihut dohot mangulahun na jahat. Takas do taboto salado mangulahu bada. Takas do taboto salado na papiolhon uhum. Takas do taboto salado na mga pini akka parjahat. Jala songo topi ni minggutta sadarion. Takas do taboto salado na mangulahu sisip dohot korupsi. Alay tumpe takas taboto gariada lam jojo taulahon di bagasan muluta. Tumpe takas taboto salado sudenai gariada lam jojo tauduti tada dati jalata torusson di bagasan pangulota sigano pari. Songonido nang namasa di parnguluon ni bangso Israel hati hai. Naolo tarimas debata, ro muruk ni debata tu bangsoi, ala pangalahon na sida namanirpang. Sian lomoni rohani debata. Tarimas debata ala pangalahon ni bangso Israel, na jujut manibil sian lomoni rohani debata. Muruk debata ala pangalahon ni bangso Israel na jujut mangalausi patik dohot aturan ni debata. Alanido amanginang di bagasan minggutta sadarion di patol hasma nang tuhita saluhutna di bae debatado akka aturan dohot peraturan laho padenggaton akka naung manibiling. Di bae debatado aturan doho peraturan laho paturehon akka naung manirpangi. Di bae debatado aturan doho peraturan laho patigorhon akka naung mangalausi patik ni debata. Asau nang be manirpang. Asau nang be mangalausi. Jala asau nang be manibil sian dalan ni debata. Jala molotaida di turpuk tahun aturan dohot peraturan na pinasahat ni debata tu bangso Israel nang tuhita saluhutna dipukkamai marhite hata dang jadi. Jadi molota sigati turpuk tahun 2 Musa 23 ayat sada sahatu sia adong marisi dapokta jupang tahata dang jadi. Gudangna sia. Na parjolo dang jadi pararatonmu barita gaggap. Diuduti muse dang jadi payuhutom mutahi torop laho majahati. Dohot akkalan na asing dope di ayat sada sahat rodi ayat sia. Atau ngamanginang ahado na naeng dohonon ni turpukot tuhita. Ahadotona na naing pasahaton ni hata ni debata tuhita di bagasan minggu sadarion na parjolo makasuguhon barita gaggap sian ayat sada sahatu ayat tu. Makasuguhon barita gaggap manang gabus fitnah ninna di bahasa Indonesia. Manang bahasa keren di peristiwa sonarion hoax takalan na asing. Dea sadana kaning didok dang jadi pararatonmu barita gaggap. Dang jadi pararaton hata gabus. Dang jadi pagadaon fitnah dohot akka lan na asing pahirbang tangan rap dohot para jahat. Hamuna manginang buasa di bait debata aturan doho peraturan tuhita di partikianon nama dok dang jadi pararatonmu barita gaggap. Barita gaggap manang gabus ima dosa manang hasalaon natung masay balga diadupan ni debata. Jok do gabi tertipu godang halak ala ni gabus. Jok do gabi tergasip godang halak ala ni barita gaggap. Jok do gabi marbadai di tonga-tongan ya kapardonganon dohot parsaoran ala ni fitnah. Dohot akkalan na asing dope
hinorhon ni barita gagap manang gabus. Ido bahet toho do hape na didok ni peribahasa na di bahasa Indonesia madok, mulutmu adalah harimau. Lapatanna molo so dirajai pamanganna, molo so jamot mangarajai pamanganna, sipata pamanganok kape olodo gabe paroho bada. Parohon persoalan di tonga-tongan ya kaparsauran. Adong musedo pe peribahasa na asing madok memang lidah tak bertulang. Lapatanna gale dunia dilai alai sangat berbahaya. Mekmet duniani tetapi sangat mematikan. Molo so dirajai, molo so diramoti, jala molo so dijamotong. Di Jakobus 3 ayat 5 didok disi, songonido nang dilai, ruas na mek doi alai, gudang do hata-hatana. Ruas na mek doi alai gudang hata-hatana, boy doi pajiburhon, boy doi manggaori, boy doi pagorgorhon situasi na masa, lapatan na pararaton barita, gagap dohot gabus. Ido bahen, tung masay marlaku dope, po dan yakana tutua na jolo na madok, jolo ni dila bibir, asa ni dok hataniba. Di laon hape ruas na mek do, nagaledo, alay tapake doi lahu mamuji de bata. Tapake lau mamuji de bata, alay laus tapake doi lahu pararaton barita gagap. Lahu mergabus. Tapake lahu papiol hun uhum. Tapake lau mangapini akan asala. Gabi merdomu madisisude. Di satu sisi dipakai lau mamuji de bata, di sisi na asing dipakai lau mergabus. Gabi dang badiabe pamatang naung di pasu-pasuhod de bata di jolma di hita ruas ni huria. Alani doa manginang doa takadonga saha porsiau taida mana masa di partikia saunari. Nalomoa rohani hitau mergabus. Masai ringgas dohita mergabus. Masai girgir dohita pararaton barita gagap. Masai ringgas pararaton gosip. Masai ringgas pararato gabus. Masai ringgas jala girgir pagadahon fitnah dohot akalan na asing. Nian sadar dohita disi naboy doi manegai pardonganon. Gabuson barita gagapon dohot fitnahon naboy doi manegai parsaoran pardonganon. Alay tung petakas tabotoi sai tada datido mergabus. Tung petakas tabotoi sai tatorus sodo mangulahon jala pararaton barita gagap. Tung petaboto sada dosa na balgadoi diadopan ni debata alay sai tauduti do na makaringgason pargabuson. Alanido tarlumubi dihita halak batak adong istila si gajang dila ninna. Ahado lapatan ni istila na madok si gajang dilon ala tung masay gudang hata-hatana. Tung masay malo pararaton barita gabus. Tung masay malo pararaton barita gagap. Masay ulido di susunon hata-hatana. Tabu begion labok di sipariota. Jala di partikia saunariope ullo moaddo rohani jolma mabigi hata gosip mabigi hata gabus ullo moaddo rohani hiton di partikia saunarion tumangihon barita gagap sian barita nasitong dohot natigor.
Alanido godang masa nuaing bada, godang masa parsalisian, hinorhon ni gabus dohot fitnahin kaning gabi godang ma kesalahpahaman, gabi godang ma naso masiatoan aka namardonga tubu, dohot aka lan na asing dobe. Alay taingot ma amanginang dohot aka dongan saha porsiam. Marhiti jamita di bagasam minggu sadarion, di paingot dohita saluhutna, dang jadi pararaton barita gagap. Ay hasalaan na balgadui, dosa na buludui, diadopan ni debata. Diraduti ma pamangan, dirajai ma pamangan, dijamotton manguluna, asa unang gabi parsidohot hita. Laho pararaton gabus dohot barita gagap. Napaduahon sian ayat 4 saha tu ayat 5. Haholongi ma musum. Hamu manginang dohot akadonga saha porsiaon molo marmusu sa sahala jolma tu jolma na asing somalna dang holan halak nai gabi musuna. Molo mermusu si A tu si B, dang hola si B musuna. Gabe doho do sude keluargana. Gabe doho do sude pinoparna musuna. Gabe doho do sude yanakonna musuna. Dang hola ni molo mermusu sasahala jolma tuna asing, olo do si pata gabe dohot artana musuna. Gabe dohot pahapahanan na musuna. Gabi dohot suasuananna musuna. Ido na jujut masa di partikian saunarion. Jala molo masa mara tu musutta, molo masa parukilon tu musutta, laos tapak kedo marai, hamaoloni, parukiloni gabi kesempatan besar. Laho manurui musutai, laho mamurai, mangaleai musui. Isarana rupani songonon. Tarbereng hitama musutta madabu markareta. Somalna ahado parjolo sahali diulahon. Molo tarbere kita ma musutta madabu sia kareta. Somalna ahadona parjolo sahali taulahon. Gumudangan jolo di parekeli. Dang say holat di parekeli, dung di parekeli puas didok domsi nasomate ho. Harumati ni aku. Molosei sianawi deba. Oddo na masa na jot diulaho jolma di partikia saunarion. Alain waeng aha dipangido de batasia kita di ayat 4 5 didok. Molo jupakolo buni musum manang halodena lidu ikomulak togi honom mutu ibana. Molo di idaho halodeni halak na makagigi hokomat dati di bahis soratna dang jadi pasobuamu peak ikon pahehiom mudoi rap dohot binuan. Lapatanna amanginang molo masa mara dohot parukilon tu sasahala jolma yang mungkin itu adalah musuh kita. Didok di ayat opati ikon togi honota nang pemusutai. Lapatanna di ayat 5 molo masa mara manang parukilon tu sasahala jolma mungkin sahali musutta ibana. Didok di ayat 5 dang jadi pasobuom musui di bagasa mara manang parukilon gariada tahe ikon urupata paheheotta ibana sian mara dohot parukilon natongon niadupan. Alai taidama namasa di partikian saunario. Sounang makahaholongi musuh, makahaholongi dongape tung masay maul.
Sounang mabain na ringgat tu musuh niba, mabain na ringgan tudongan niba pe tung masay maul. Jangankan mengasihi musuh, mengasihi saudara kita pun itu sangat susah. Jangankan berbuat baik kepada musuh kita, berbuat baik kepada saudara kita pun itu sangat susah. Alai di paingot hatani di batahita amanginang. Molo taida masa mara manang parukilon ni musuh. Molo marsobu-sobu dohita di si. Parsala dohita di si. Molo taida hajahaton masa tu musuta hapedang taabati hajahatoni parjahat dong nang hita di si. Atong nangit sedikit demi sedikit, step by step, tahaholongi ma musuta songon dirit. Na parpudia manginang na patoluhon jala hobar tu topik ni mingguta sadarion di ayat 8. Maka gigihon sisip dohot korupsi. Maka gigihon sisip dohot korupsi guarna pe magigi. Soalna hata magigion tertuju tu hal-hal na kotor, na rotak, na ramun, gabi magigi mangida, gabi magigi mernida, alain waeng di turpuk taon, di paingot hita, hata magigi naeng pakyota, merhite padohan na madok, makagigihon sisip, jala makagigihon korupsi. Sisip lapatan na si lehon-lehon na sosial dalan. Mau di bahasa Indonesia didok menyuap atau menyogok. Korupsi lapatan na arta na sosial dalan. Di ayat 8 didok amanginang dang jadi jaloom musi lehon-lehon ay papitung mata ni halak akan atong gurhian nian anggo si lehon-lehon. Jala di papeol parhataan ni halak partigor. Nuaing na parpudion di paingot hita ikon tahasogohom ma sisip dohot korupsi. Ikon tahagigihon tapasiding tapadao jala tapaholang masih rohat tasisip dohot korupsi. Ay doson gabido inakaning. Sisip dohot korupsi doson gabusi doi sada dosa dohot hasalaan natung masay malga diadopan ni debata. Alanido sisip dohot korupsion mabain namar mata alay gabi mapitung. Adong dunia rohana alay alani sisip dohot korupsi gabi somar roha. Marpinggol donian alay alani sisip dohot korupsi gabi dang martinangi dohot dang marbinigi. Adong donian pamanganna alay alani sisip dohot korupsi gabi dipasip jala dipahohom. Adong donian pikiranna alay alani sisip dohot korupsi gabi dang marpikir. Alani do manginang taida mana masa di partikia saunarion na jok taulahon di bagasan parulauta dohot pangalahota si ganupari. Nalomoar rohani hita jolma, nalomoar rohani halak Kristen di partikia saunarion mangulahon sisip dohot korupsi. Naparjolo sisip. Asa dapotan parkarejuan na ringgan diulahom masisip. Asa dapotan parkarejuan na dinggan disogok, disuap, disisip dohot akalan na asing. Songoni manang korupsi. Korupsi uang atau korupsi harta atau korupsi materi mabuat naso ugasan na. Korupsi kata-kata ima pergabus nakin parhata gapi nama bain fitnahi
Jalalaus adong do korupsi waktu. Isarana rupani marjaji jam 8, alai ro jam 10. Sude taulahon holalaho papuason ego masing-masing. Sude tahasomalhon holalaho pasobbu na di bagasan rohanabi. Taulahod do margabus. Taulahod do mamurai dohot manorui musuh. Taulahod do sisip dohot korupsi hape takas do taboto salah doi. Alani ido amanginang naing taraduti pudaun. Tarajai dirita. Tarajai rohata dohot pikirata. Jamot mahita di pangalaho dohot parulau tabi siganopari. Amin maratangi yang mahita. Mauliati di pasahat rohanami tu adopamu Tuhan. Di hatam nang hutangi ho kami di bagasan minggu sadarion. Napaingoton hami asa maka suguhun barita gap-gap mananggabus. Paingoton hami asa maka haholongi musuh. Paingoton hami asa maka gigihon sisip dohot korupsi. Ulaon natung masay jot-jot hu ulaho kami. Jalalomuan rohanami mangulahod dosa dohot hasalaani sian barita nasitong natigor diadupang. Alain waing Tuhan. Di paingot hodo hami marhiti hatam dohot jamita naung hutangi ho kami. Asa rajai hami ma parnguluon nami. Jamot mahami di pangalaho nami. Asa hobbar tulomo ni rohan. Atong pasu-pasu masaluhut na parhalado doho ruas ni huriam. Secara khusus ma na adong diha KBP Tanjung Saryon. Ramoti hami Tuhan. Hatami gabi bohal di hami. Dina manguduti mangulahon aka ulaon namibi. Mangasahon Kristus Yesus maratangia kami tuho saut malomo ni roham. Amin. Maredehita laos tapasaha ma piliata. Tatangya koma piliata tuadupan ni debata martangyang mahita. Ale debata ama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si leho-leho nadinggan dohot nasaw libasa na mauliutos. Hupasahat hami masiyan na nilehom mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni si leho-lehom mitu hami.
Asalam girgir hami madok mauliati Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajon, say saut malomo ni roham di Banua tongawsong na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siapari, se sama dusa nami songon panesanami, di dusa ni dongan na merdusa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de Batama. Di sodako Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasau rohon madamena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna, de Batama mangaramoti huhut mamasumasu hita. Horas.